onora notún uggwá organization goijjón, añára dekí, ibar nam óilde ARNC. Muloto ei organization onora ki uddecco loi goijjón, ekkán añárar dorcók ókkole onora zanaibá. Ibar ekkán goijjí de moksud gán óilde ki buli hoile, ehón añárar koum onora hoi faro. Aijja 30 lakor mazé añárar koum 5 lak koum ehón Arkanor mazé asé de. Beca beci manúic Bormar military genocide face gorí ar 2017-or mazé 10 lak foijjonto aigiyói. Ar de ki goto ek bosórot ze uggwá niki Arkan Army asé, ibar zulumor zoriya aijja foijjonto hoile 1.5 lak manúic Arkanottú Bangladecót aiccí. Toi ar Arkanor bútore asé de 5 lak hoijje ítara yó beci dukkót, beci dukkót mani Arkan Army beca beci zulum ókkol gorer, añárar hók olla buli, añárar zobin faibálla, añárar right faibálla, beggúne añára miliyari international or mazé añára ekkán de ki present goríbálla, international level or mazé Rohingya beggúllun ek solla óiyare ekkán hamot, ekkán erada loi koumor hókkan faibálla, zobin faibálla ham yián gorí zaibo hoódde, yián ekkán óilde main objective. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá iín kiyólla hoódde, besa kina goríbolla. Te yián to thúngkin zibá niki hoóra, thúngkin thángkin hoódde yá. Ibá ki? Ibá Ruáingga né? Ruáingga de yián sóbut diya foribó abi. Ibá añár baf óggoi, añí sin foriso óggoi, zibá óggoi, Ruáingga de yián sóbut diya foribó, dolil diya foribó. Tóile Ruáinggar hotá hoi faribó de. Aijja 8 bosór foijjonto Ruáinggar hók saádde manúic zitara niki asé, hítarare beci beci zulum ókkol goijjé hítara. Zin 28 zinna guruf asé, tabber dalal ókkolor, iíne beci beci foicá diyóre bar mulokottún, tara de asé beci beci zulum goijjé, beci beci manúic maijjé. Te itarare amotto, itara amotto aiyóre Ruáinggalla añára engori ham goríyum, Ruáinggalla uggwá party banaiyé, RNC folana dasana, iín hodún Bangladecor hodún batfar dukabaz hodún manúic asé de híinore midiya banaiyóre ziín duniyair mazé uggwá hotá asé ki na hoó sába lagar, yián onorattún dóra foribó. Besa kina goródde yián dóra foribó. Zodi no dóro óile Allaye tuáñrare dóribo, tuáñrar uore azab aibó. Hétolla duniyair mazé elóm, duniyabi elóm, ukhrubi elóm. Duniyabi elóm zitara foijjé, hítara duniyair uzu thanibó. Ziín Allah, Allar Rosule no siner, ítara duniyair uzu amol goríyore solito saibó. Mogor din adde duniyai, diyan Allaye de asé, diye Allaye, ze duniyai saibó, duniyai faibó, ahérat saibó, ahérat faibó. Zitara ahérat saibó, ítara duniyai faibó, ahérat faibó. Te hétolla báiyain ókkol, tuáñrare Allaye kolofor mazé moór mari di félaiye. Allaye Kuranor mazé hoiyé, tuáñrare kolofor mazé moór mari di félaiye. Tuáñrar háram háiti háiti, tuáñrar Ruáingga koumor de asé kún háiti háiti, tuáñrar kolofor mazé Allaye moór mari di félaiye. Tuáñra bála hotá ar hoiyó no faribá, bála ham goríyo no faribá. Mout foijjonto. Zetik din foijjonto touba no goró, etik din foijjonto. Allaye rasta dahá diyé, tuáñra guná bicí goijjó de óile, tuáñra touba goró. Toubatun nasuha goró, tóile tuáñrar guná maf gorí diyum añí, ar de asé tuáñrare dinor uore kayem rakíyum, zodi touba gorí ar zodi solot de óile, koume yó ki goríbo? Muhábbot goríbo. Koume yó muhábbot goríbo, duniyai yó muhábbot goríbo, Allaye yó muhábbot goríbo. Hétolla tuáñra age touba goró. Ruáinggar nam no dóriba, Ruáinggar lidar buli hoi nam no dóriba, Ruáinggar elómdar buli hoi nam no dóriba. Duniyar mazé kessú no buzíle yó, duniyar mazé mamalat, macarat zin niki asé yá, lenden, háfiya, foicá moicá, zedún asé, iín óilde beggún mesal ókkol. Iín zodi buzí faró de óile, tuáñttú Kuran Córif buijjá, hádis buijjá, Allaré sinná. Mesal ke toror bole, uggwá nal biyarimma, Ruáingga koum beggúnor hoiddé, nal biyarimma, gaar mazé nal óiye, híbar nal hí zeteddin foijjonto neelai no félo, Óttu dabai di faribá. Dami dami dabai di faribá. Mogor tuáñr biyaram nal biyaram gom noóibo, zetóddin foijjonto tuñí héçe bútottu hosara neelai nofelo. Te hétolla báiyain, tuáñra eçé lekcar ókkol dile noóibo, tuáñrattú age sobse foila toba gora foribó, toba gorí baade fathir nathir nam saf gorí beggún felai do. Eçé honó fathi nái. Tuáñrare duniyaiye se zundi manúic diyóre, hátiyar diyóre tuáñrare sómoi loi faribó niki? Duniyaittú kele jan dibálla de enge giyóiye. Ítarattu jan nái, janor laron nái. Tuáñrar fathi zibá niki jan dibálla aijja, Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki mujahid ókkol uiththé, híinore tuáñra aijja 8 bosór foijjonto mari mari óre ziyólot golai diyó Bangladecór. Ar kessú kotol gorí felaiyó. Aijja foijjonto ducmonir mazé tuáñra fathir nam dóron mani tuáñra tará aijja foijjonto ducmoni goródde. Toi tuáñra keéngorí Ruáingga bonibá? Ruáinggar hók 7 dinor hótom gorí felor. Mujahid bone de, lakor mazé ezzon bone de. Lakor mazé ezzon bone de. Zendilla mesal, añárar decór mazé hodún asila besa kina óil. Uggúa 50,000 foijjonto besa kina óil. Dule sola asila. Te ende asila asé ende 1 tiya diye noloibo, 5 gurus diye noloibo. Ki bekalla kimot? Yaiyo mujahid to diba lakor mazé ezzon nele de. Te hé mujahidore tuáñra hótom goríbolla, dhéngco goríbolla sódde óile tuáñra hondin faribá? Hondin faribá? Te tuáñra híin dhéngco goríbolla, tuáñra fathi boniyóre, tuáñra de asé lidar bonibolla, koumore besa kina goríbolla, koumore de asé dec sára, koumiyot sára, gulam banaiyóre golai dibolla, zibá sistem banor, ibá honódin Ruáingga koume kobul nogoré. Ibá honódin kobul nogoré. E Thungkin, toré hoóidde. Kolma fori musolman ó age. Duniyai hóde ibá, duniyai yíanor mazé Allah tabaraka wa taala dinor hotá, Kuran zibá niki, Kuran ain boi zibá niki banai diyé, híba mozin solibólla honó tuáñrare fouji banai no de. Híbar mazé, híbar mozin no solile maribólla honó fouji banai no de. Kurane hoó diyé de, Allaye hoó diyé de. Iín mozin solile jonnot faibi, iín mozin solile jahannamot zaibi. Tóile ebadot gorí mehénnot goille Allar mukorrob banda ói faribi, duniyait izzot faibi, moronor foreyó cánti faibi, jonnot faibi. Híyan hoiyé de. Eçé tuáñrattú duniyai support lager buli hoódde yá. Tuáñrare support gorá forer, eé? Foicá di diyóre, manúic diyóre, joma goríyóre tuáñrare support gorá forer, lidar bana forer hoódde, hín beggún golot. Tui zodi koumolla ham goittí, dinolla ham goittí, toré maincóttu support goittó hoó no foittó. Support goríbolla thiañ diyóre manúic dóra no foittó. Thiañ diyóre zodi hókumot gorí faille, eé? Duniyair mazé zedún niki elómdar ókkol asé, ziín niki elómdar ókkol asé, ziín niki foicáwala ókkol asé, ítara hókumot gorí no faittó. Allar hókum ówa foribó. Tuñí zodi Allar hókum manódde óile, Allar hókum zodi solódde óile, duniyai muhábbot goríbo, koume muhábbot goríbo, beggúne muhábbot goríbo. Te aziya tuáñra mon cai, mone zeén mone hoó, aññí uggúa fathi buli hoi, zibá nam dórór, tuáñra ódde Ruáinggare dhéngco goríbolla, Ruáinggare besibolla torika banaiyóre iín awaz dódde. Tuáñrar honódin Ruáinggar za asé ki na hoó, lidar hoó no za, Ruáinggar elómdar hoó no za. Tuáñra sobut diyó, Ruáingga de híyan. Ruáingga de híyan sobut diyó, tuáñra 8 bosór foijjonto Ruáinggar ducmoni goijjó. Ruáinggare hótom goríbolla ham goijjó. Amottú aijja iyóre añára uggúa fathi buli hoi nam dórór. Híyano ducmoni. Ruáingga koumottú hókumot boni giyé goi, fathi boni giyé goi, militari boni, beggún boni giyé goi. Te tuáñra ki abar? Tuáñra amottú Rohingyar party buli hoi, nuiya party, en gorer, on gorer buli kiyólla bodnam goródde? Koumor kiyólla duha dodde? Ín torika félai diyo goi Allar waste. Ar Bangladece ziín gorér, Bangladec no, fura duniyaiye zodi gorí ore zodi, ínoré zodi nuksan goittó saádde óile, Allar mehemanore honodin no faribó. Bangladecóre aijja ekkán nosiyot gorá zar. Tuáñra zedún dalal ókkolottu foicá háiyo, hái felaiyó, alhamdulillah. Iín Rohingya besa foicá hái felaiyó, fúrai giyé goi. Tuáñra cúkuriya gorír. Duha diyó goi, zikká hái felaiyó, fúrai giyé goi. Muúntu ziín duhabas ókkol, dalal ókkol, tabbe ókkol asé, koumoré zulúm gorédde, manúic iín zodi ekkattá gorí Bangladec aiccé somot dóri di faro dóile, tuáñrare matár taj banaiyum, Bangladecór hókum maniyum añára. Bangladecór hotá maniyum. Tuáñra koumolla goródde Bangladecór manúic, ziín niki hókumot asó, tuáñra Rohingyalla ham goródde yián, añára híyanore tuáñra toslim gorí loiyum. Tuáñra aijja 8 bosór foijjonto e dhaháit tuli ore, dhaháitor ókkolore party banai banai, tuáñrar gaabore zulúm no óiye fán, tuáñrar gaabore beizzuti no óiye fán, dhaháit banai hone maijjé, hoóde tará tará party party maijjé de, duniyaiye hoilé híyan goríbo, híyan hoibólla buli ore, tuáñra de asé partyr nam di di ore, tuáñra dhaháit ókkol tuli, koumor Rohingyar foicá ókkol sáf gorí cíni hári felaiyó. Ar ki asé ere Rohingyattú? Tóile hétolla Bangladecór báiyain, tuáñra zodi Rohingyalla ham goródde óile, Rohingyalla siyasi honó kisimor tuáñrattú ham gorá no foribó. Tuáñrattú añárar hátiyaror modot diya no foribó. Hé? Fouji modot diya no foribó. Tuáñrattú no lager añárattú. Tuáñra Bangladecór fouj loi zodi mukabela goittó óile Bangladec dhufi zaibó goi, hótom ói zaibó goi, finic gorí di felibó. Tuáñra añárar mukálef táko, osubida nái. Tuáñra añárar mukálef táko, mogor opozit no goríba. Ziín tuáñra hodún dalal ókkol, tabbe ókkol loi de asé ki nang hoó, lidar banai, on gorí, en gorí de asé, koumoré zulúm goródde, torika yián félai diyo goi. Besa kina hái felai, hái felai de cúkuriya. Rohingya koumor namor mazé dhaháit sur bodmac ziín niki Bangla, baár mulukor mazé lidaror name ham gorér, hítarar foicá hái felai de yián mazé cúkuriya gorír. Mogor tuáñra añárar siyasotor mazé, añárar hókor mazé, añárar raitor mazé tuáñra bilkul dohól no diba. Tuáñra añárar opozit táko, añárare zulúm goró aró. Mogor lekin e Rohingyar dalal hodún ziín niki asé, lidaror namor mazé Rohingyar nam diyóre, iínore tuáñra zodi ekkattá gorí ore zodi añárare mutmat dóri ore zodi di faródde óile, tuáñra Rohingyalla ham goródde yián buziyum de. Ar noóile tuáñra Rohingyalla ham bilkul no gorór. Aijja eto bosór foijjonto yar agottú dui tin mottá rifuzi óiye. Iínore tuáñra biccó. E Rohingya dalal iín loi miliyóre. Yíaye bisibolla ziba sistem banor, ibá Allaye tuáñrare kamiyab no goríbo. Allaye tuáñra zodi yián goródde óile tuáñrare Allaye duniyai mazé hálak goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.